Magandang dilag, puso ko'y nabihan. Wala nang ninanais, ligaya ka lang. Ang malimitan ni Google AdSense. For disclaimer lang, hindi po ganito. Manalo, tagbake unya, Jel. Stop lah.
How da pagabo ako eh. Na? Sama na sungkit. Takay mo. Kasi takyan gali. Hindi to. Kuan palali nga. Ay pala. Pilali. Nagkuan bugha. Ay nabugha ko kahoy. Bugha. Kitli. Oh, ligid. It's sorry. Asa nagaraw? Stop sa. Okay, layo siya tamad mo ko. Tets chat chat na kay heavy ka loading. Oh. Kumusta sila ng unang? Sa papaan eh, tang ka. Kung ano nagkaan na lumagkuan. Pero ano? Vampire ka dari. Ano sa kampay? Vampire. Bulbot ka ding, vampire. Ano to vampire? Ay, nangot to. Higyan na yun naman to. Oh my god, I know how to panit the saging. Ay, saging na lang. Wadah. Agak kisik pun satu mak. Alat. Bonfire, ke bonfire, bonfire. Aku aku anak aku be. Mara. Kawat dia, mai ikut kah? Hold back a minute. Napa suku yun niyo ah. Hmm, sama. Ada apa? Awak kuas kalau marah. Kalau marah niyo. Kasi mo. Ali ko. Nagu ulo ng TV oh. Set? Ako. Nak. Lako! Yung. Kelasan apa? Bunjuk ayam sa. Kenapa? Kita makan nang kaisa. Unsa ka? Tae. Iyo, tae balang mo. Doan man nimo. Oh, hello ikaw. Hello, what's up? Banat daw. Tae daw. Acap mananat ikaw be. Acha. Apa? Tae. Kau jadi lagi tak? Kong kong. Ambil bang. Ambil tay. Selap. Pasang. Saya nak buat apa? Ambil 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 nak